Hosea bung 12. Israel leh Juda mohpaihna. Ephraim huihin a kivak a, suahlam huih a zui, zuaute leh siatgawpna a pungsak gige a, Assuria toh thukhun a bawl ua, Aigupta gamah sathau puaklutin a om hi. Toupan leng Juda a kiselpih a, a lampite bangin Jakob a gawt ding, a thilhihte bangin amah a thuk ding hi. Sul ah a unaupa a khetul in a man a, a pichinin Pathian ah thilhihtheihna a nei hi. Ahi, angel tungah thilhihtheihna a nei a, vualzou ta a, a kap a, a kiangah zahngaihna a ngen hi. Bethel ah amah a mu a, huaiah kou a hon houpih hi. Toupa mahmah sepaihte Pathian, Toupa theihgigena ahi. Huaiziakin nang na Pathian lam ngain, zahngaihna leh vaihawmna kimin na Pathian ngak nilouin, thukhenna om laite, amah Kanan mi ahi, a khut ah khemna buknate a om, nuaisiah a utlam ahi. Ephraim in taktakin ka hong hau ta a, hauhsakna ka muhkhiak ta hi. Ka sepgimna tengteng ah thulimlouhna, thilhihkhelhna kei ah bangmah a mu kei ding uh, a chi hi. Himahleh Aigupta gam akipan kei Toupa na Pathian ka hi, ankuang lui thupi lai nite bangin puaninte a teng dingin nang ka hon bawl lai ding hi. Zawlneite kiangah leng thu ka gen ta a, mengmuhnate ka tamsak ta hi. Zawlneite nasepna zangin kibatpihte ka zang ta hi. Gilead thulimlouhna ahi hia? Bangmahlou ahi vek uh. Gilgal ah bawngtalte in a kithoih ua, a maitamte uh lou kaihna a leivup bangin a om uh. Aram lou a Jakob a tailut bangin Israel in zi loh dingin na a sem. Zi loh dingin belam hon a ching hi. Aigupta akipan zawlnei in Toupan Israel a pikhia a, zawlnei in hawiin a om hi. Nakpi mahmahin Ephraim in Toupa a hehsak a, huaiziakin amah tungah a sisan nutsiatin a om ding. Amah gensiatna Toupan a kianglam ah a kiksak nawn ding hi.